Azul, anwa i d-yessawalen? Azul. Nekkini si Xencla, je suis d'origine de Aqbil, daïra de Ain Ḥemmam. Isem-ik, isem-ik i leɛnaya-k? Ɛebdellah. Ɛebdellah, d acu i tebɣiḍ ad ɣ-id-tawiḍ, a Ɛebdellah, ɣef la JSK, d wayen s-yezzin akkit? Si JSK, nekkini, acu ttwaliɣ, Mellal, c'est vrai, yexdem ḥaǧa lɛali, JSK akken tella zik. Walakin nekkini, akken ttmuquleɣ, c'est le même système i ixeddem Ḥmed Maci. Ad yawi des jeunes, ad ten-iṛebbi, mbeɛd, 2 ans, 3 ans, ad ruḥen. Ad fken contrat, ad ruḥen. Ilaq un joueur, ma ad yelha, ad t-id-yawi, soit si Wehran, neɣ si Lezzayer, neɣ, il faut pas faire de régionalisme. Nekkini s wakka i ttmuquleɣ, yebɣa kan i Leqbayel, non, c'est pas pour moi. Oui, oui. Oui, oui. C'est mon avis. Eh bien, amek, mais amek, une fois iṛebba-ten, ad mɣuren, amek ilaq ad sen-yestenyi lkunṭra i tura, lkunṭra d aɣezfan, neɣ amek? Mais c'est pas possible, signer ara, ulac un joueur qui signe pour 5 ans, 6 ans, ulac. Mais qui signe pour 2 ans, 3 ans, ad yetɛedda, parce que les joueurs, JSK merra, ad ruḥen n'importe où, ad afen iman-nsen. Mais tella la clause, mais tella la clause de la formation, imi ad t-iformi, bac mbeɛd, bac ad iruḥ ar ḥedd les équipes nniḍen. Ilaq l'équipe-nni ad txelleṣ la formation-nni. Ah, justement, nekkini ur ẓriɣ ara, yeɛni, franchement, je suis pas au courant de ça. Mais nekkini, Ḥennaci, ixeddem ad yettɛeddi les joueurs, ad iṛebbi mliḥ, par 2 ans, kima ça y est. Mbeɛd ad iruḥ. Ad iruḥ s anda nniḍen. Nekkini, ɛla kulli ḥal, pour la défaite, inchallah, c'est pas méchant, Allah ɣaleb, c'est le football, walakin, nekkni, voilà, c'est JSK, JSK. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik a Ɛebdellah, tanemmirt-ik. I Xencla i d-tessawaleḍ, yak? Ula l'entraîneur, l'entraîneur, il est très sévère, parce que c'est Benadjia, Benadjia, c'est un bon joueur, mais daxel ur ẓriɣ ara exactement. Wallah, ma nefhem. Yella-d lxilaf balak, voilà. Tanemmirt-ik. Yella lxilaf. Peut-être il va signer à l'avance, là, maɛlic. De toute façon, ad nexdem akka u xlaṣ. Voilà. Bon courage. Tanemmirt. Ṣaḥa, ɛla kulli ḥal. Ṣaḥa. Slama. Ṣaḥa. Ṣaḥa. Allô, anwa i d-issawalen, i leɛnaya-k? Kini Sid Ɛli Munab, isem-iw Buɛbac Rabaḥ. Buɛlic Rabaḥ. Buɛbac, Buɛbac Rabaḥ. Ḥaǧ Buɛbac Rabaḥ. Lɛeslama-k a lḥaǧ, lɛeslama-k. Amek tettabaɛeḍ JSK? C'est division d'honneur. 2 ans, akken tuli. Ah oui, hein? Lweqt n David, Zerdout, Ayt Amar, Mustafa Rfai, Tamim, Ḥawci, yerḥem Rebbi. Ah oui. Tessneḍ-ten akkagi. Tessneḍ-ten akkagi, tɛaceḍ yid-sen akk, tettemliḍ-ten-id. Nekk d supporter, jamais regmeɣ. Jamais ttɣamaɣ anda regmen. Jamais nufa lmatch, soit Qsenṭina, neɣ Wehran, neɣ Tlemsan, ulac lmatch. Oui, oui. Ḥemmleɣ lhudu. Eh ben, très bien. Smeḥ-iyi kan, l'élimination kan, l'élimination kan, c'est pas un problème. Ẓriɣ déjà. Allô? Ad ɣ-yessuref kan lḥaǧ-agi i d-issawlen, Sidi Neɛman. Malheureusement, yeḍra-d cwiya un petit problème technique, ur nsejjel ara akkit d acu i d-yenna. Ma ahat ad d-yuɣal abrid nniḍen ad ɣ-id-issiwel, mada bina, avec plaisir. Yeḍra-d kan un problème, yettwasejjel ciṭuḥ n wayen d-yenna, ayen nniḍen ur d-yeddi ara, voilà, ad ɣ-isemmeḥ, imi ur t-nurejistri ara complètement, ad d-yuɣal abrid nniḍen, ncallah. Anwa kečč i leɛnaya-k, anwa? Belɛid seg Waḍiyen. Anwa? Belɛid seg Waḍiyen. Belɛid deg Waḍiyen, xyar nnas, lɛeslama-k a Belɛid. Allah yesselmek. Amek? Anɛam? Dda Belqasem. Voilà, Dda Belqasem. Allah. Lɛeslama-k. Tura-d, concours n JSK. Oui. Tesɛa tawla. Wallah. Mais ça va, hein, yeɛni, neḥḍer-as-agi la conférence de presse n Ɛibud, yenna-yak tura l'équipe, elle va se reprendre, u xlaṣ. Allô? Ncallah, d azem-nni. Dda Lmulud. Dda Lmulud, Dda Lmulud, bien sûr. D acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ nniḍen? D acu i k-iceɣben? Kkreɣ message i Dda Lmulud. Anɛam? Kkreɣ message. Wala ma fehmeɣ akken mliḥ, ur d-itteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-ik, ah? Ah, ilaq ad teffɣeḍ ar berra, neɣ parce que ur k-in-selleɣ ara mliḥ akkagi. Aql-i berra, aql-i berra. Ah, oui, ihi, qɛed amek amikru, amek i d-theddreḍ, amek i d-theddreḍ, qɛed-it. Voilà. Oui. Anɛam? Lmulud. Yenna, s yisem n les supporters n JSK. Oui. Yenna, lexsara n sliɣ belli am uyefki. Amek? Lexsara n sliɣ belli. Am uyefki. Oui. Eh ben, ur k-in-fehmeɣ ara, la ma fehmeɣ akken d acu d lmeɛna. Ah, oui. Ncallah, ncallah, les jeunes, mbeɛd ad d-awin lfayda ar zdat. Oui. Awa, xaṭi, xaṭi. Awa, ncallah, xaṭi. Awa, xaṭi, xaṭi, ad d-uɣal la JSK bien ar zdat, asmi ara d-uɣalen akka le retour. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Belɛid. La Kabylie. Eh ben, mreḥba s sslam-ik. Mreḥba s sslam-ik. Dda Lmulud, keččini. Ṣaḥa, mreḥba s sslam-ik. Oh, vive JSK. Vive JSK. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Ar tufat, ruḥ i lehna. Au plaisir. Ṣaḥa, au plaisir. Allô, waqila d Ɛli i ɣ-d-issawlen. D Ɛli, c'est Normandie. La Normandie, voilà. Ɛli, amek i tettiliḍ, ça va? Azul, amek i tettiliḍ, ça va? Azul fell-awen i merra, tamurt n Leqbayel i merra, les supporters akk i d-iḥemmlen la JSK, anda ma llan, Allah, tɛemmer n ddunit. Eh ben, très bien. Voilà, nessawel-awen bac akken ad d-iniɣ tikti-inu kan. Oui, oui. Voilà, ayen ttxemmimeɣ kan. Eh ben, avec plaisir. D acu i tesliḍ kra isallen keččini? D acu i twalaḍ, ar wanda i tetteddu JSK? Sliɣ ass-agi rebḥen JSK akked JSMB. Voilà. Match amical. Oui, oui. Match amical, ncallah. Bon, même JSMB, yeɛni, ntabaɛ-itt, Leqbayel aussi, nfeḍḍel ma ḥsib-ik. Mais JSK kan, ncallah, parce que tella deg ubrid, yeɛni, championnat, ncallah, ad tebɛ kan akka rrbeḥ, ad tuɣal ar rrbeḥ. Absolument. Nettu lexsara-agi, rebɛa lexsara s win ɣer win. Oui, oui. Ncallah, ncallah, fetḥen-aɣ tiwwura JSMB d atmaten-nneɣ. Ncallah. Oui, oui. Ad nruḥ akka kini, ad nerbeḥ championnat, voilà. Voilà. U ad nawi podium, neɣ ad nawi championnat. Ncallah, pourquoi pas. Pourquoi pas? Yeɛni, nekkini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, la vérité, hein. D'ailleurs, yeɛni, ttqeṣṣireɣ akked baba, nniɣ-as kan, yeɛni, ad xedmen un bon recrutement, yeɛni, ad d-awin trois. U ẓriɣ acḥal i sɛan droit, trois neɣ quatre? Quatre, quatre. Sɛan droit quatre. Ass-agi neḥḍer la conférence de presse n Mulud Ɛibud. Yenna-yak on a droit à quatre, yenna-yak, nekkni ma yenna-d Dumas awit-d trois, ad d-nawi trois, ma yenna-d rebɛa, ad d-nawi rebɛa. Steqsaɣ-t nekk personnellement, nniɣ-as, ma tufam-d wid ara d-tawim, yenna-d nufa-ten-id, meɛna llan kra iɛekkiren, ilaq ad nrégler iɛekkiren-nni, mazal en négociation, donc voilà, ttraǧun. Voilà, nekkini ɣef akken ttxemmimeɣ, ɣef akken ttxemmimeɣ, ɣef akken walaɣ championnat tabaɛ, parce que championnat deg mi tebda, armi tura, armi d mercato-agi-ni. JSK, yukkan ad tesɛu trois très bons joueurs, yeɛni, meḥsub Minor Djoulaï, win ay iferqen lleɛb di le milieu de terrain. Un bon attaquant, ilaq un attaquant, ilaq ad yili, c'est un chasseur de but, tu vois, ccɣel n Bouiche neɣ am Lḥaǧ Ɛedlan. Voilà. Neɣ am Bossi, akken i nnuɣ tannumi les attaquants tesɛa JSK. Neɣ Baylac. Voilà, neɣ Baylac, à l'époque, bon, nekkini ur cfiɣ ara mliḥ i Baylac, mais c'est une histoire, yeɛni, c'est un grand joueur, c'est un grand buteur. Ouais, c'est une histoire. D'ailleurs, même baba Yaci iḥekku-d ɣef Baylac, yenna-k c'est un meilleur attaquant, ah oui, تاع la JSK déjà. Ah oui. Yenskri, acḥal i yenskri les buts, de beaux buts i d-yettawi. Ad yettiri, il est 40 mètres, yettawi-d les buts. Naɛam, 35 mètres, voilà. Ouais. Zeɛma ṣṣeḥ, yukkan ad sɛun trois bons joueurs, yeɛni des joueurs de qualité, parce que wid yesɛan l'expérience, zeɛma ṣṣeḥ ad awin championnat-agi, parce que axaṭer nekkini waya, c'est akk leḥsab-iw, l'USMA tesɛa des derbys, CRB tuɣal-d en forme, Mouloudia tuɣal-d en forme, Nnehd tuɣal-d en forme, parce que les premiers tours akk tigi pas bien. Oui, oui, oui. Donc, tigin akk merra, ur tettawi ara l'USMA tineqqiḍin, derby-agi-ni, facilement, yes. Oui, oui. Zeɛma llan les matchs ad texṣer, llan les matchs nuls, donc JSK, neɣ ma tesɛa des bons, tu vois, il faut pas meḥsub kan neqqar kan les jeunes, les jeunes, les jeunes, am akken yeqqar Monsieur Mellal. Yeɛni, c'est un président, bon, d taxriṭ-is, mais franchement, les jeunes, les jeunes, les jeunes, JSK, akka tidet, JSK, c'est un grand club. JSK, Barcelone, on m'a dit, c'est un meilleur club formateur. Absolument. La formation du monde, sauf des grands joueurs et tout ça, mais toujours, tettawi-d les Messi, tettawi-d trois, quatre joueurs, des grands joueurs au monde. Suarez, c'est pas des Barcelone, mais c'est des Barcelone. Bon, ilḥeq-d cwiya la formation Barcelone, Messi, mais peut-être berra. JSK, normalement, parce que xaṭer tura, nezwi la formation JSK. JSK, les joueurs-agi d-tessuli, c'est des joueurs, meḥsub-ik, normal, am les clubs nniḍen merra, c'est des espoirs, des cadets. Mais mačči, c'est pas une académie. C'est pas l'académie. Mačči d l'académie JSK. Qu'est-ce que l'académie JSK? Zeɛma ad yehder ak yid-s, les jeunes, mais, ouais. Telliḍ-as-id, neɣ xaṭi? Telliḍ-as-id, neɣ xaṭi? Tella 5 dqayeq. Ah, bon, ɛeddan 5 dqayeq. D'accord, d'accord. Merci. Fakken lehdur-ik u xlaṣ. Oui, meḥsub-ik, bɣiɣ ad fakeɣ awal-agi. Ncallah, meḥsub-ik, ncallah ad ibdi tikti-agi-ni, ad d-yawi kra les joueurs, yeɛni, iwulmen, yeɛni, sɛan d'expérience, même les joueurs tesɛa JSK iwulmen, yeɛni, c'est des jeunes, mais sɛan des qualités, mais xuṣṣen-ten wid ad ten-yessyiren di le terrain, parce qu'il a l'entraîneur, il a un joueur qui, à l'époque, par exemple, zemreɣ ad k-d-iniɣ, à l'époque, les Coupes d'Afrique, qui ttawin les championnats, voilà, yekcem-d Ǧamal Menad yelɛeb di le terrain. Ttqadaren-t akk les joueurs, yekcem-d après diɣ Ḥakim Meddan diɣ, c'est pareil, après yekcem-d Moussa Saïd diɣ, c'est pareil. Yettma, yeqqan idel, yeqqan, voilà. D isem ameqqran, en plus, ad t-qadren ilɛaben akk les jeunes-agi-ni, yezmer ad sen-yefk, ad sen-yettak tiktiwin daxel le terrain. L'entraîneur ad sen-yettak s berra, ajwar ad sen-yettak tiktiwin daxel le terrain. Am yindi, par exemple. Tanemmirt. C'est bon. Tanemmirt, tanemmirt. 6 dqayeq. Semḥ-iyi, yeɛni, semḥ-iyi, yeɛni. 7 dqayeq. Semḥ-iyi, yeɛni. C'est bon. Tanemmirt-ik a Ɛli. Abrid nniḍen. Ar abrid nniḍen, ncallah, ncallah, JSK ad d-tali, parce que JSK, toujours nettxemmim ɣur-s, am twacult-nneɣ akken i d-nɛeddi akka. Tanemmirt. U ttsellim akk ɣef tmurt n Leqbayel i merra. Merḥba, slam-ik. Ih, akka, ṣaḥa. Tanemmirt, ṣaḥa. Tanemmirt-inek, ṣaḥa. Ṣaḥa. Tzemrem ad ɣ-id-tessawalem s ttawil n Viber ar 213 772 13 88 88, anda tebɣum tilim, ad ken-nsejjel, ur ttɛeṭṭilet ara imi ara d-tawim lhedra, 3 dqayeq, 4 dqayeq, maɛlic, ar 5 bezzaf. Mi ara wen-iniɣ barakat, barakat, ihi nettkemmil deg wid les enregistrements i d-newwi ass-akini di tedwilt-akini. Donc, d Naṣer i Luxembourg i ɣ-d-yessawlen, azul a Naṣer. Azul a Dda Muḥ, azul imsefliden i ɣ-d-isellen. Amek a Naṣer, tesliḍ akkit kra isallen akkagi ɣef la JSK, terbeḥ ass-akini match amical, 2 à 0 daki di Tizi Wezzu, nesɛedda-yawen-id kra n les vidéos ɣef la conférence de presse d Ɛibud akk tɣamsa, donc, dakini, twalam les vidéos-nni ɣef le recrutement, ɣef wayen nniḍen. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini? Acu ara d-, bon, lmatch-agi nekk wallah ma zemreɣ ad d-iniɣ acu xedmen, mais c'est bien pour le moral mi rebḥen. Ḥaǧa tamezwarut, tant que nwala ara les séquences n lmatch-agi. Ma ɣef la conférence de presse i yexdem Monsieur Ɛibud, nekkini ferḥeɣ ass-agi mi walaɣ Ɛibud yexdem la conférence de presse-nni weḥd-s. En plus, yessen ad yehder. Yeɛni, ɛla kulli ḥal, ssnen akk ad hedren. Mais acu Ɛibud, un peu plus yerẓen, merẓen, akken qqaren nekkni. Alors, tura, acu ara k-iniɣ, sur nekkini, sliɣ-as, yenna-d kra akken d leḥwayeǧ akken. Acu d-demandin les joueurs, yewwi-d Rebbi yesɛa lḥeqq, sɛan lḥeqq. Ula d nutni sɛan lḥeqq. Il faut que, akken qqaren, yiwen ara yesselḥun. Déjà, la défense, akked yiwen. Meqqren, ili ad yesselḥu le milieu de terrain. Après l'attaque, yezmer, akken qqaren, ad libérer. Zemren. Parce que la ttwaliɣ akk les jeunes, il faut que yiwen ad ten-ijiri, yewwi-d Rebbi. Absolument, ouais, ouais. Yiwen ad, tfehmeḍ? Yiwen ad ten-ijiri. Tfehmeḍ? Parce que c'est des jeunes, wa yettraǧu ɣef wa. Alors, mi ara yili yiwen meqqer, yeɛni expérimenté cwiya, yezmer ad s-yini ruḥ ar dihin, uɣal-d, ma yella yella wi yettnaɣen, neɣ abɛaḍ i yefqan, ad yekcem tout de suite netta, ad t-qadren, ad t-qadren. Nekkini akka i ttwaliɣ, ad ttwaliɣ. Diɣen lexsara-agi nekk i nexser. Mačči d lɛib. Ad, yeɛni, mi ara twaliḍ akka-agi nekk, akk les grands clubs dans le monde entier xesren. Ad k-id-bduɣ, yeɛni, bon, ad nehder ɣef championnat n Lezzayer, ad k-id-bduɣ i championnat-agi n Lezzayer kan. Ana Lmuludya acḥal iberdan i xesren. Sṭif acḥal iberdan i texser. Yeɛni, ttara ula d wigi, c'est des grandes équipes en Algérie, nezmer ad nterra akk acu. Malgré tout, nḥemmel nekkni la JSK. Widak d iẓuran-nneɣ, d idammen-nneɣ, d laṣel-nneɣ, ayen yesseḥfaḍ i warraw-nneɣ, mais quand même, il faut reconnaître belli am Muludya, am Sṭif, am l'USMA, akk, c'est des grands clubs quand même, dagi akk Lezzayer. Acu, Muludya texser, Muludya texser netta d Ḥidra. Yella yiwen useggas akken ibni turt, netta tkewwel la Coupe d'Afrique. JSK déjà. Mačči, c'est pas la première fois i texser la Coupe d'Algérie. Nekkini c'est les années 90, asmi llan les armadas de la JSK, xesren netta d Talumbi. Win ur yessin ara neɣ yecfa ara, ad yekcem, ad iqelleb l'histoire n la JSK, ad yaf belli la JSK, nekkini cfiɣ-as-id, ussan-nni zedɣeɣ di lɛaṣima, aḥeqq Rebbi, neḥcam ar ciṭuḥ. Yeɛni, lukan texser netta d Talumbi, a sidi, nexser, nexser. Tfehmeḍ? C'est ça le football. Voilà, voilà, il faut pas, tura aɣris-agi-inek medden ḥeqren-t a Dda Muḥ. Ameɛna, tettun aɣris-agi-inek, nniɣ-ak-id, ma tecfiḍ, la dernière fois, aɣris-agi, ilindi, tewweḍ quart de finale, lukan. I terbeḥ Muludya, ad teɣli yid-neɣ i l'affaire-nni n Qsenṭina. Voilà. Ben, normalement, ad teɣli yid-neɣ lukan i terbeḥ. Voilà. Eh ben oui. Acu, wagi d lfutbal, wagi d lfutbal. Et malgré tout, nexṣer. Aql-aɣ nclassi bien i championnat. Ça va reprendre tura. Ad d-iniɣ, ur ara صافي deux, trois années amek i nlɛeb. Voilà, newweḍ à la limite, hein. Contraire. Newweḍ à la limite. Le tableau, il était comme... Ihi, ad awen-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci. Et inchallah, ad tuɣal tadwilt-agi-nneɣ en direct, am akken d Inchallah. Inchallah. D aya kan ara d-iniɣ. Mois de février. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir. Tanemmirt-ik, tanemmirt, merci beaucoup. Merci beaucoup. Allah yesselmek. Akka, ihi, voilà, signal-agi, wid ara d-yessawlen ar zdat, ilaq ad teẓrem belli le signal-agi ma yella-d, ça veut dire dayen nɛedda la limite, nɛedda 5 minutes. Donc, voilà, bac ad nɛeddi ar wid i d-yessawalen nniḍen. Tanemmirt, tanemmirt i Naṣer i d-yessawalen di Luxembourg, yettabaɛ leqdic-nneɣ, tanemmirt-ines. Allô, anwi i d-yessawlen? Lɛeslama-k. Azul. Azul, anwa? Anwa kečč? Nekkini d Ɛumar. Ɛumar, sagi si Tizi Uzzu. Tizi Uzzu. Lɛeslama-k a Ɛumar. D acu i tebɣiḍ ad ɣ-id-tiniḍ ɣef la JSK? Non, je voudrais kan ad d-iniɣ ɣef, ça veut dire le petit événement de la semaine, l'élimination de la JSK par une petite équipe qu'on respecte et qu'on salue pour sa victoire. Absolument. J'espère que la défaite à Guinée sera une leçon, qui veut dire, c'est Guinée, supporters de la JSK, ḥulfan vraiment à Guinée. Oui. Mais il faut fructifier la défaite à Guinée, parce que le football, ce n'est qu'un sport. On peut gagner et comme on peut perdre. Absolument. Oui. Mais je dis bien que la JSK ne devait pas perdre. Ça ne veut pas dire qu'on est content de la défaite. C'est moi, je vais dire. Absolument. Oui, oui. Voilà, mais la défaite qui soit fructifiée, je voudrais bien que les joueurs de la JSK vont se concentrer un petit peu. Oui. Ils le doivent. Oui. Parce que je suis pas très préparé, je suis tous les événements, mais vraiment, à concentrer les événements de voilà, parce que la JSK, on a des petites difficultés, mais vers nous, et le staff technique, l'entraîneur, oui, les médias, et ce qui se passe à l'extérieur. Oui, oui. C'est-à-dire, ils ne vont pas être influencés par ce qui se dit, ce qui se parle. Parce que tout le monde, même les supporters, ils sont sur les nuages, hein, avec la JSK, avec l'enfance. Oui, oui, absolument. On les remercie, ce que fait Chérif Mellal et toute son équipe. Oui. Mais je dis bien qu'ils doivent se concentrer et je peux donner un petit conseil, ولا كل هذوك شي طاحة كي un ballon, mais c'est vraiment, ça sera difficile que la JSK fera continuer avec tous ces jeunes, فهمتي؟ Parce que شوية نشي طاح l'expérience. Donc, sinon, ils auront le choix. Ça va, je vais dire. Ilaq ad d-rnun cwiya wid meqqren. Ah oui, ah oui, il faut, il faut, absolument, absolument. Axaṭer, même ula ad d-ikcem d ajdid, ilaq quelque part ad yesɛu les repères, ad yesɛu, زعما واش راك دير. Absolument, oui, oui. Voilà, voilà, ça sera qu'un avis, bien sûr. Et j'espère que, inchallah, les joueurs, ils vont assumer les résultats du début de championnat. Eh ben, très bien. Inchallah, ad k-id-slen, inchallah, tabaɛen-d, ur nezmir ara ad ten-nḥaseb. Bon, on est que des supporters. Ur ten-nḥasab ara ɣef la défaite-agi-nni. Mais inchallah, di le retour-agi-nni, ilaq ad d-mlen belli ce n'est qu'un accident. Dagi, sera de succès. Eh ben, tanemmirt-ik imi d-tenniḍ awal-agi-nni akkit, voilà, j'espère ad k-id-slen, u ad tebɛen le conseil-inek. Inchallah, inchallah, inchallah. Eh ben. Donc, aql-aɣ toujours, aql-aɣ sur la JSK, bien sûr, mais il y a beaucoup de travail et j'espère bon courage pour le président, inchallah. Akka, oui. Akked kunwi, kul yiwen acu ixeddem, donc, ad ken-iɛin Rebbi, inchallah. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Voilà, c'est à la limite. Voilà. Tanemmirt-ik, ɛla xir. Allô, anwi i d-yessawalen? Allô, azul a Dda Muḥend, Samir di Fransa. Azul, lɛeslama-k a Samir, amek i tettiliḍ, ça va? Labas, lḥemdullah. Kunwi amek a sidi, ça va dinna? Ça va, lḥemdullah. Tessawleḍ-d yakan a Samir? Ur d-ssawleɣ ara, non. Ah, oui, les émissions-inek, aṭas n Samir i d-isawlen. Ad ikesser Rebbi tmital-nwen. Pourvu kan ad nettemɛawan cwiya, ad d-nettarra rruḥ i la JSK-akini. Ncallah, a Dda Muḥend, ɛla kulli ḥal, yeɛni, tazwara ak-d-iniɣ, yeɛni, l'émission-agi-inek telha mliḥ, mliḥ. Ah, bah, ça, merci. Yeɛni, c'est la première, c'est la première, on va dire, c'est la première de l'histoire, on va dire, de l'histoire de la JSK, di le football, tout. C'est le premier qui xedmen l'émission-agi, telha bzaf, bzaf. Eh ben, ncallah, nekkini teɛǧeb-iyi aṭas, aṭas, parce que llan wigad d-yessawalen, kul yiwen yettak-d l'avis-ines et tout. Absolument. Teɛǧeb-iyi nekkini, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, telha mliḥ, mliḥ. Eh ben, très bien. Merci beaucoup. Teɛǧeb-iyi. D acu ara ɣ-d-iniɣ? D acu ara ɣ-d-iniɣ ɣef JSK ussan-akini? Ass-akini Ɛibud ixdem une conférence de presse, umbeɛd ad awen-id-awiɣ akkit d acu i d-yenna. Umbeɛd ad sɛeddiɣ les vidéos-ines, ad nehder fell-as umbeɛd. Ruḥ, kemmel awal-ik. Nekkini ssawleɣ-ak kan parce que sliɣ ṣafi tura, sliɣ iḍelli, send iḍelli, ssawlen-d ur ɣef lexṣara-agi nexṣer di la Coupe d'Algérie. Oui, oui. Iɣris. Yeɛni, c'est pas la fin du monde, ilaq ara ɣ-yeffeɣ leɛqel, nekkni déjà yeffeɣ leɛqel, ça fait 3 ans, 4 ans en arrière, neɣ 5 ans, on va dire 6 ans même. Oui, oui. On va exagérer un petit peu. La nleɛɛeb ara le podium, la nleɛɛeb ukessar, les supporters, ils ont perdu l'espoir, le stade ur yettcaṛ ara, l'envie, le football-nni truḥ akk di Tizi Wezzu, ilaq ad d-nini la vérité. Tura nekkini mačči le président-agi ad d-iniɣ akka neɣ akka. Le président-agi quand même, akked wigad i yellan akked Sɛibud et tout, كاع le staff technique-nni, staff sportif, ur wigad i yellan, quand même, wwin-d un bon projet la JSK. Oui. Nekkini sliɣ qqaren, lha les joueurs-agi nesɛa nekkni, c'est des jeunes, ils vont les former. Aql-aɣ deuxième di championnat, qqaren-t yeffeɣ leɛqel. Nekkini aql-iyi di le football dagi di Fransa. Oui. Dumani, c'est un bon entraîneur, c'est un bon formateur. Nekkini aql-iyi dagi xeddmeɣ akked les jeunes imecṭaḥ. Je suis un formateur même nekkini. Ilaq ad ṣebren, non? Oui, oui. Ilaq ad ṣebren. Tura ma kra nawi-d ajwar neɣ sin, ad nernu yiwen neɣ sin. Ilɛan Rebbi ini-d anwa joueur ad nawi di l'Algérie, anwa joueur i iṣelḥen di l'Algérie. Ah, c'est difficile. Ini-d ulac. L'USMA, les joueurs-ines, zemreɣ ad k-d-iniɣ d'ici l'année prochaine, dans un an, 2 ans, le niveau-nsen akk ad iṣubb. Oui. Ulac le niveau di l'Algérie. Kuni, lḥemdullah, nesɛa une jeune équipe, attan ad tettformin. Oui. Aql-i supporters ur ten-teffeɣ ara leɛqel. Oui. Ilaq ara nexdem la pression fell-asen. Oui. Yerna nnan-ak 1 an, 2 ans pour, yeɛni, vraiment tefk lefrwi l'équipe-agi. Ilaq ara ɣ-yeffeɣ leɛqel nekkni. Absolument. Nekkini, wallah, ma yeffeɣ leɛqel, nekk ḥemmleɣ JSK si zik, ma nexṣer akked Ɣris-agi neɣ Zahra nekkini. Oui. Ilaq ara ɣ-yeffeɣ leɛqel. I lukan nexṣer akked l'USMA, neɣ nexṣer akked Lmuludya, ça va être une catastrophe, alors. C'est vrai. Nekkini akka i fehmeɣ le football. Dagi di Fransa, acḥal des équipes i ixesren dagi akked quatrième division, cinquième division, irkelli ulac acu, c'est le football. Ana la Coupe d'Algérie, toutes les coupes, mačči ḥala l'Algérie, la Coupe d'Algérie. Saɛat irkelli, saɛat les surprises. Absolument. Eh ben. Nekkni ilaq tura nbedd akked l'équipe-agi, nbedd akked le président-agi, nbedd akked wasmi-s. Ilaq ad nruḥ s ssawil. Nḥemmel JSK. Nekkini wallah ara k-d-iniɣ, seg wasmi d-uɣalen tura la saison-agi-ni, ma ten-id-awin en direct, Oui. Tellement tuɣal, yuɣal-aɣ-d ṛṛuḥ-nni bac ad nwali les matchs et tout et tout. Ur keffuɣ ara le match. Ilaq ad ffɣeɣ, ilaq résultat ad sleɣ umbeɛd. Sinon, ça va pas. Lukan ad qqimeɣ, la tension ad tali, wihin, tagi. Allez, quand même, wagini, quand même, le président-agi, le président-agi, quand même, yerra-yaɣ-d lḥaǧa, yerra-yaɣ-d ṛṛuḥ i l'équipe-agi, quand même. Absolument. Beṣṣeḥ. Kul ma d-nini JSK, ça fait d-nini la Kabylie, l'identité-nneɣ. Absolument. Alors, lɛibad ilaq ara ten-yeffeɣ leɛqel, ass-nni daɣen sliɣ-as i yiwen yenna-yak Buxenxuc, Buxecxuc, neɣ ẓriɣ nekkini. Buxenxuc-nni, akked isem-is win i iruḥen ar Lmuludya. Ben Ɛelǧiya. Ben Ɛelǧiya. Ben Ɛelǧiya, balak, ad d-nini 50-50, lukan axir yeqqim, neɣ, mais winna nniḍen, gma-inu yebɣa ara ad yelɛeb, yebɣa ara, winna ẓriɣ, winna yeffer, yesṭar, mais sur le terrain ulac. Yefcel. Ẓran kan cwiya. Yefcel, balak yella yelha, umbeɛd, voilà. Wagi d le football, le football, tzemreḍ ad tiliḍ niveau, ad iṣubb niveau-inek, ad yali kul tikkelt amek. Eh ben, nekkni ilaq ad nefk confiance i les jeunes-agi, parce que les jeunes-agi tura sellen ur kac heddren les supporters. Nezmer ad sen-nṣubb le moral, ad kecmen ad leɛben à domicile, ad kecmen ad leɛben ugaden. Ilaq ara ad kecmen amek i d-kecmen début de saison, voilà, ilaq ara ad sen-nsuffeɣ leɛqel les supporters. Ilaq kan ad walin amek nella, ça fait 3 ans, 4 ans en arrière. La nleɛɛeb la relégation, la nleɛɛeb, Bac ad nṣubb, quand même, ilaq ara ten-yenfeɛ lɛeql. Ilaq ad ten-ǧǧen ad xedmen, ilaq ad ten-ǧǧen ad xedmen, ilaq, voilà, ilaq, il faut être derrière les joueurs-agi, derrière le staff technique, derrière le président. Nekkni, voilà, nekkni aṭas ur ḥemmlen ara. Ouais, absolument. Atan nɛedda lḥudud, l'équipe la plus titrée. L'équipe la plus titrée, y a pas de problème, ulac anwa ɣ-tt-yekksen. Jusqu'à isem-is ad yeqqim jusqu'au bout, jusqu'à la fin du monde. Et voilà, ilaq ara yenfeɛ lɛeql. Absolument. Après, ça dépend, c'est les générations daɣen. La génération-agi n tura mačči am tin n zik. Absolument. Oui, oui. Acu, voilà, inchallah, nekkni, inchallah, ad d-uɣalen en force. Tanemmirt-ik a Samir. Xedmeɣ-d dagini, tura kan d asawen. Yiwen ma iɛedda lḥudud, ad t-id-sɛeddiɣ waki. Inchallah. Ṭṭfaren-ak-id, dayen. Voilà. Ma d l'émission n wass-agi azekka waqila. Ad tprépariḍ, yezmer lḥal deg yiḍ akkin, yezmer lḥal azekka ṣṣbeḥ, voilà. Tanemmirt-ik. Inchallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Lḥaṣul, ad sen-nessaweḍ akk sslam dinna di Tizi Uzzu. Merḥba, sslam-ik. Ula kečč tessawaḍ akk sslam i mliḥ, mliḥ i keččini, parce que, yeɛni, vraiment txedmeḍ yiwet l'émission acki-tt. Ṣaḥa, rḥem waldik. Ttsellim akk i ṣṣḥab n Leqbayel-nneɣ, i le nord, i le sud, i l'est, i l'ouest. Akk Gérard le Normand, le Normand, le nord, c'est ça. C'est la Normandie. Inchallah, Tizi Uzzu ad d-nas ad k-nẓer, ma di Tizi Uzzu telliḍ. Mreḥba, mi d-tsawlem, aql-i dakini, ad d-nemlil sans problème. Inchallah, a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik a Samir. Aya. Ad tufat, ṣaḥa. Allah yeshel. Ihi akka, tadwilt-nneɣ n wass-agi tewweḍ-d ar taggara-ines, a wen-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ar zdat. Muqlet kan, tzemrem ad d-tessiwlem kul lweqt, meɛna ticki ur lliɣ ara s ttawil bac ad ken-enregistriɣ, ur zmireɣ ara ad ken-enregistriɣ, donc ad tt-neǧǧ i tmeddit. Axir ad d-tessawalem di 7:30 d asawen, neɣ di 8:30 d asawen, 8:30 n yiḍ d asawen, akken ad ken-enregistrer, ad d-tinim d acu i ken-iceɣben di leqdic i txeddem terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK. Ihi, d waki, s waki s ara nfak, a wen-iniɣ, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Azul. Azul, ansuf yes-wen ɣer tedwilt akini.